Halo, assalamualaikum dan selamat siang. Jumpa kembali di channel pijat Kamal Munir. Kebetulan di sini saya akan memijat seorang hairdryer salon ya. Itu dia kebetulan kecapean soalnya pasiennya banyak ya pemirsa. Ini salon Lay Pandigiling. Pertemuan Timur ya ini ya. Jadi kebetulan bisa merapat, bisa juga ke sini juga. Orangnya ramah kok, layanan sip. Wah, Sip. mantap. Nah, ini orangnya. Jadi boleh dikata ini, monggo perkenalkan, Pak Le. Nama saya. Nama saya Salon Lay ya. Nah, tempat tinggalnya? Tempat tinggal Pertemuan Timur. Oke. Langganan sama Pak Munir. Nah, sudah lama Ali ya. Munir sudah lama. Sudah lama banget, luar biasa. Semenjak mulai anak masih kecil ya, sampai sekarang Ya. udah langganan gitu ya. Oke. Oke. Ini saya akan menangani dia punya batuk dan lagi dia punya punggung ini kaku pemirsa. Baik pemirsa, mari kita lanjut konten ini.
Baik pemirsa, sebelum konten ini kita tutup, salam baik gimana ya? Sip. Oke. Sipnya gimana? Ya enteng, lancar, peredaran darah, Mantap sip. gitu ya. Untuk leher nggak mau dikertok? Nggak mau. Oke. Baik pemirsa, kita akhiri konten ini, video ini. Mudah-mudahan video ini ada guna dan manfaat untuk semua orang. Assalamualaikum dan selamat siang. Sip.